Di Talang dah. Iyo, acara baralek, Bang. Apo tu? Aia jatuah ka kasek. Oh, Pak Cik. Ini baju pakai tu, ah. Sayang uda lah den. Cak judul postingan ini kan. Mungkin bunyi banyak tujuan dari lalu kita ketek. Mungkin bunyi banyak tujuan dari lalu kita ketek. Rami pasal kurang tadi, rami dek anak Sungai Sariak. Pulang ari lah sanjo. Jadi aman, aman. Basaribu pinang ni, Mak. Sehat, Mak. Kalau Mak tinggal ni malam, masuak. Sabar, Mak. Sabar, Mak, deh. Sudah ni malam tu lah. Malam, 6.000. Iyo, nah. Talang. Iyo. Angin malam. Angin malam. Siapo? Oh, Mak Jo. Nina di Talang, Mak. Iyo. Iyo, Talang Solok. Iyo. Iyo, Mak.